Dilolostro YouTube channel. La hilexgodini. Okay, ngile xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela. Manyangatsi Misa loko a cakanyeta xiyimbeleri Mr Post Mr Power siku liyeza ndlovu. Hi fike hi vona Manyangatsi Misa a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook. Hi fike hi vona Manyangatsi Misa a fika a posta xithombe xa wanuna wa miri loyi a nga ku ringeteni ka ku va a tumbela. Ivi a tsala leswaku wa tlhokonyota daluha ku ta vulombe. Hi ta tsundzuka leswaku eka risimu ra xiyimbeleri Benny Mayengani the President ra Mahlasela, Benny Mayengani the President va kombisa leswaku mara mutumbeta munhu n'we wa ka ngove. Se wanuna loyi wa miri loyi a ringetaka ku tumbela la hi nga vula leswaku kahle Manyangatsi u lo chava ku vheta a swi veka kahle erivaleni leswaku kahle u vula Mr Post. Kasi hi tlhela hi vona GP the Caterpillar ingaku swi n'wi khoma kahle loko kokwani Dayina va lava ku humesa risimu ra mavhayivhayi leri va nga kombisa leswaku xiyimbeleri Benny Mayengani the President va ri yivile eka vona. Fika vekela xithombe xa kokwani Dayina va ri estudio va tsala leswaku Benny Mayengani yi le ku teni beef. Kokwani yi le studio yi ta pfala dyambu. Hi ta tsundzuka leswaku magogo kumbexani kokwani va kombisa leswaku va ta teka xidada va pfala dyambu loko Benny Mayengani the President va nga rhabi ngoma leyi ya mavhayivhayi lava nga kombisa leswaku i ngoma ya vona Benny Mayengani the President va lo yi yiva eka kokwani. Kasi na GP the Caterpillar kusukela loko album ya xiyimbeleri Benny Mayengani the President ta va yi humile u le ku sandzeni na ku va a sola album ya xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Yo mhaka hi vona GP the Caterpillar a tsaka loko a vona kokwani Dayina va ri estudio va lava ku humesa ngoma leya ya mavhayivhayi, naswona u tshikelela ku vula leswaku kokwani ve le ku teni hi beef leyi nga ta va yi kongomisiwa eka xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Leswi hala ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel. Mi ta avelana na hina mavonelo ya n'wina xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo la ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Anga. Okay, ngile xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela.